One life, one moment. Zut, voilà les trucs de l'aventure. Rappelle-toi, on avait fait une erreur fatale. On a mal lu la jauge et du coup, on n'a pas fait le plein avant d'attaquer cette longue piste rouge de 15 à 20 km. Aïe. Du coup, on s'est retrouvé perdu dans cette forêt, marchant des heures et des heures pour atteindre le village le plus proche. Abonne-toi pour connaître la suite de la vidéo.